Hello, aro sob manu ke swagat kuri ase Round Up News te. Ami Imlisin Laimchen, IB itia headline sai lobo. Nagaland administration te dangor bodli anishe Tuesday, December 21 te. Public service ke dhyan di kena Government of Nagaland pra bana tinta notun districts karone Governor of Nagaland Professor Jagdish Mukhi pra tinjon ke Deputy Commissioners appoint kurishe. Nagaland sorkar pra press statement te janaishe, tinta notun districts laga jurisdiction te eku bodli nakuribo aro poila nishina eki thakibo. Ekta NSCN R laga joint council meeting loa homoi taikhan pra President Y Wangting Naga aro Ato Kilonser P Tiklak laga leadership opor te bharosa ase koishe. Deputy Chief Minister Y Patton janaishe, Pradesh sorkar pra hotai center ke AFSPA 1958 to hatai dibole mangi kena ahishe. Patton pra legislators khan mili kena center ke AFSPA hatabole kam kuribi koi kena anurodh kurishe. Minister Paiwang Konyak janaishe, ENPO pra Eastern Nagas khan Indian Army pra shanti bangai dia nimite modot nadibo aro hat namilibo faisla loa opor tai bi ek saath ase koi kena janaishe. Indian Army pra janta khan ke public notice te jun manu December 4 Oting Bosti hadsa opor jankari eku thakile tai khan ke janai dibole koishe. Aro itia details. Nagaland administration te dangor bodli anishe Tuesday, December 21 te. Public service ke dhyan di kena Government of Nagaland pra kunba IAS officers laga transfer aro posting te bodli ani dishe immediate effect te. Itu bodli te notun bana districts karone Deputy Commissioners appoint kurishe. Governor of Nagaland, Professor Jagdish Mukhi pra tinjon ke Deputy Commissioners appoint kurishe. IAS Doctor Zasekolu Chuse, Additional Secretary Home ke Deputy Commissioner of Tseminyu banaishe. IAS Abhinav Sharma, ADC Pungro ke Deputy Commissioner of Chumukedima banaishe. Aro IAS Ajit Kumar Verma, ADC Tuensang ke Deputy Commissioner of Niuland post kuri dishe. Itu khobor to Chief Secretary to Government of Nagaland, J Alam pra December 21 te notification issue kurate janaishe. State Cabinet pra tinta notun districts laga opor faisla lua to state government pra Monday din te press statement dia homoi te joldi kuribi koi kena janaishe. State Chief Secretary J Alam pra janaishe, Tseminyu district laga jurisdiction to Kohima district laga under te thakibo, aro Niuland district to Dimapur district te thakibo. Secretary pra aro bi janaishe, Chumukedima to Medziphema subdivision laga administrative area pra hi thakibo. Alam pra koishe, state government pra hukum dishe Dimapur district te reorganize kuribi koishe, aro Niuland subdivision ke full-fledged district banabi koishe. Joint Council meeting te NSCN Reformation pra koishe, tai khan pura modot di ase aro bharosa ase President Y Wangting Naga aro Ato Kilonser P Tikhak laga leadership opor te. Meeting te sob senior party leaders, advisors, Kilonsers aro top military officials khan bi thakishe. MIP secretary pra janaishe, recommitment service bi council pra church te hesa loishe Nagaland for Christ laga banner under te. Aro itu to Naga khan ke bhal gao mon di kena aro Naga national cause opor te mon di kena kam kuribo opor te thakishe. Etu homoi te House koishe Akato Chophi pra National Armory pra 46 hatiyar chor kurishe, tai national service nachara age te. MIP pra koishe House pra Akato ke doshi manishe NSCN Reformation khilaf biya bhabna bukhi kena kam chula nimite. Deputy Chief Minister Y Patton pra Monday din Nagaland Legislative Assembly laga 10th session te Armed Forces Special Powers Act opor kotha koise. Tai koise AFSPA to jua bishi sal pra Pradesh te ase. AFSPA laga section 3 bitor te kowa to Central Sorkar pra nohoile bi Pradesh laga Governor pra disturbed area declare kura jaga khan te dale koise. Central Sorkar pra notun jankari dia to June 30, 2021 te thakise aru etu to December 29, 2021 tak jabo koise. Patton pra koise, hotai 6 moina piche te disturb area laga notification extend nokura age te Central Sorkar pra Pradesh Sorkar ke taikhan laga bhabna hude aro hotai Pradesh te law aro order bhal thaka opor Pradesh Sorkar to oppose kuri kena ahishe. Naga political groups khan bi sob ceasefire te ase, peaceful talks bi bhal pra jai ase aro Naga political issue opor jaldi solution ani bole akha ase. Kintu Central Sorkar to nijor laga assessment opor notification extend kuri thake. Patton koise, Naga manu khan to AFSPA laga khilaf ase aro Nagaland ke disturbed area designate kura to thik nai koise. Patton pra House laga sob member ke eki logote mili kena desh laga sorkar ke Pradesh laga halat sabo nimite binti kuribi koise. Manu khan laga dukh sukh aro Pradesh pra AFSPA operation to hatai di kena bhal kam lobole binti kuribi koise. Minister for Transport Paiwang Konyak pra 10th NLA session te Tiru Oting te ki hatsa hoise etu laga opor ground zero report dishe. Paiwang pra koise Eastern Naga People's Organization to Nagaland laga Eastern area laga sobse dangor body ase aro body pra Eastern Naga laga choita tribe aro panchta district laga peace aro justice nimite khara kure. Paiwang pra koise Eastern area to peace zone ase koi kena Tuensang te December 2018 te declare kurishe. Hoilebi itu peace zone declaration to Indian Army Forces pra Oting te hatsa kuri kena biya kuri dishe. Itu hua karan ENPO pra justice mang kuri ase aro justice to napatak Indian Armed Forces logote hat namilabo koi kena janai dishe. Paiwang pra koise, Eastern manu khan to mara mari aro violence nalage. Hoilebi peace lagya manu khan ase aro Eastern area te peace aro development lage. Paiwang pra khotom hua samay koise, tai ENPO ke full support kuri ase aro hatsa kuria manu khan ke justice anibo lage koi kena janaise. We have witnessed that the peace zone declaration was violated by no other than the Indian Armed Forces at Oting, Tiru. So today the ENPO seeks justice, and until the justice is delivered, the ENPO declares non-cooperation to the Indian Armed Forces. Because the Eastern people do not want violence and killings. But we are peace-loving citizens and we want peace and development to reign in our land. So also as we are the champions of peace and justice, let not these tragic killings disrupt our cry and desire for peace. Let not this Oting Tiru killing be a beginning of a new chapter of violence in the land of Eastern Nagaland. But let our declaration be heard by God and may the peace prevail always. And so today in this august house, I extend my unflinching support to the ENPO to deliver justice and to punish those responsible for the unfortunate tragic incident. And having December 4 laga sham te Mon laga Oting Tiru bosti te paramilitary khan pra masum bosti manu khan ke hamla kuri kena murai dia mamla opor te Indian Army khan pra janta khan ke public notice ekta dishe. Itu jhamela opor information eku thakile itu mang kurishe. Kintu information to original thakibole lage aro forwarded khan nahobole lage koi kena janai dishe. Information to hoile videos, photos khan bi hobo pare. Jun manu itu information khan ase, tai khan pra 6026930283 te WhatsApp nohoile phone kuribole paribo koise. Army khan pra aro koise, jun manu pra information khan te tai khan laga pehchan to lokai kena rakhibo koise. Thang Students Union pra Tuesday din te cultural program ekta manaise. Itu cultural program te Naga jati laga gana, crafts aro dance thakishe. Etu program laga manzil to students khan ke thang jati khan laga culture aro tradition shikabole laga ase. Etu laga opor te mota khan ke traditional crafts khan bi shikaishe. Etu traditional crafts khan to basket khan banabole laga shikaishe. Aro chukri khan ke mekhela banabole aro kapra knit kuribole shikaishe. Etu program to thang dance members, well wishers aro volunteers khan pra Thang Students Union ke modot kuri kena manaishe. Aro program te manu 142 pra hissa loishe. Monday din 7 baji te Dimapur Railway Track number 266 to 7 Kathaki end phale dead body ekta paishe koikena Office of Commissioner of Police Dimapur pra press note te janaishe. Moria manu laga umar to 35 to 40 sal ase aro blue color jean aro black t-shirt lagai kena thakishe. Legal formalities to sob khotom hoa piche te dead body to District Hospital Dimapur morgue te postmortem examination nimite loi jaishe. Dudu Colony te Assam government pra eviction drive kure laga opor Dudu laga residents pra mon khushi napa janai dishe. Aro etu laga opor protest kurishe. Dudu Colony laga residents pra koishe tai khan etu colony te 1910 pra thaki kena ahishe. Aro Assam government pra tai khan ke immigrants aro Bangladeshi ase koi kena khitai dia to mon khushi napai. Residents pra janaishe tai khan laga hath te voters ID aro Aadhaar card ase. Tai khan aro koishe ration bi khai kena sal sal ahi ase. Aro tai khan to sob Indian citizens ase. Etu laga mamla te Nagaland TV pra jankari lobole jaishe. Iman manu, 100, 200, kiman manu ghor bhangaishe. Etu sob manu yate bohi ase. Aro rati te thanda te kapi kapi kena yate bohi ase. Maiki khan, bacha khan, buri khan, bimari manu bi ase. Tahan to etia doctor la ambulance bi ekta bi sa nai moi yate aha to. Ki ima, jodi kunba la bimari bishi hoi jai, jodi kunba la ghayal hoi jai, to etu khan kena treat kuribo? Etu khan to samne te hospital bi iman dur dur ase ami khan la. Ami khan to every aspect te neglect kurna ase, enaka lagi ase ami khan ke. Etia ami khan ke bahar laga manu, aro immigrant, aro bahar laga Muslim, aro enaka koi kena ami khan ke ignore kura to, ami khan ke defame kura to, etu to bishi bia ase. Etu to bishi bia ase. Ami ekjon manu Indian hoise, ami Indian ase, ami Assam laga manu ase, aro etu to ami boldly koi ase. Ami khan manu ke enaka dukh dishe, ami khan manu ke poila jodi tumi bhangabo ase, notice dise, thik ase. Notice di kena ami khan ke iman lead time bi dia nai ki ami khan fight kuribo pare properly. Aro jodi fight kurise, olop manu je paise, aro dusra manu to pa nai. Iman dusra manu ke notice nidi kena aro bhangaise. Etu to piche te etu khan manu sob yate boha ase rati bhor, aro thanda te, aro bhat bi nai, nashta bi kora nai, dupor la khana bi kha nai, sham te bi khana kha nai. Enaka, aru ami khan tu eku nuisance create kora nai. Bhangibo ase, bhangibo dise, suku para saise, kandise, nijor la building bhanga to hoile bi mohan to kunba lot bi jhagara kora nai, mohan kunba lot bi larai kora nai. Ami khan to abide korise, rules abide korise, local police khan ke ami khan ekdam help korise etu kam to hoile bi, mohan nijor ghor to bhanga to mohan saise. Aro iman manu etia kot jabo? Etu Government of Assam tu etu jawab lage ami khan. Ami khan kot jabo? Ami khan jabole jaga nai. Ami khan jabole jaga nai. Ami khan ke jaga dibo lagibo. Ami khan tu yate ghumabo. Ami khan kote bi najabo. Ami khan kote bi najabo. Ami khan to mangi ase, apni khan moi khan ke help kuribi. Ami khan to etia jhagara nokuribo. Ami khan help mangi ase. Ami khan Government of Assam, mohan ke give us an alternate place to live, give us an alternate place so that we can feed our children, so that we have equal opportunities for educations and health. Mushlimi bosti te Tuesday 1300 years Christianity centenary ponchise. Itu Christianity centenary laga din yaad thakibole 8 baji adha te monolith ekta unveil kurise. Reverend Hotoku P Jimomi EES Sabak pra dedicatory prayer loise aro itu piche te 9 baji pra shuru kurikena program ekta loise. MLA Y Vikheho Swu pra program te ahya khan ke khota phatise. Tai koise Jubilee laga naam pra rasta sob te age jabole aro milai kena thakibole lage. Program khotom hua piche te bosti manu khan sob milai kena Jubilee laga dangor feast rakhise. Okay, first of all, I would like to thank the NLTV on behalf of the Jubilee Planning Board. Ekta duita kotha koi dibo ami. 1921 te ami khan bosti te Jehovah la kotha aise. Asu Piltha la, tai para Christianity first kurise, itu piche te aji 2021 te ami khan bosti manu interdenomination, itu Baptist, Revival, AG, Catholic, sob milai kena ami khan bosti aji 100 years celebration lo ase koina itu first janai di ase. Ami khan itu 100 years la Christian Forum Dimapur pra Interfaith Advent Christmas organize kurise December 20 Bethesda Celebration Center, Central Colony, Wall Fort te. Alag alag dhorom laga manu khan ahi kena eki logote manaise. Muslim, Jain, Hindu aro Buddhist jati pra leaders khan ahi kena itu program te shamil hoise. Aro tai khan laga dhanyavad janai dise. Tai khan koise Nagaland te sob dhorom aro jati khan eki logote mili kena shanti pra thake koise. CFD laga Chairman Reverend Moses Murray pra koise, itu program organize kura to sob manu morom aro shanti pra thakibo nimite ase. We are so thankful to God that God has given to us this wonderful opportunity to bring people from various religions, leaders from different communities, and we are able to celebrate this Christmas together. The reason we have organized this program is to bring people to celebrate Christmas and to encourage each other to love each other and also to live in harmonious, to live in peace together. Because the message is Jesus Christ came into this world for everyone, not only for Christian, but it is for every Miss Nagaland 2021 Grace and Beauty Women in You laga theme under ayojan kurate 21 year old Kawimaning Silui pra Miss Nagaland laga crown jiti kena rupees 1 lakh paise. Lika Chopi aro Lovi Awomi bi first aro second runner up jitise. Aro taijon bi rupees 70,000 aro 50,000 paise. Itu sal competition te kishim kishim districts pra 12 contestants ahi kena hissa loise. Miss Nagaland 2021 to Hornbill Tihar mana homoi te mani bole thakise, kintu Oting bosti te ki hoise, itu opor te mon dukh aro solidarity dikhabole nimite postpone kurise. Competition te 12 contestants alag alag district pra ahi kena hissa loa jani paise. So thank you so much, and also to all the contestants out there, I'd like to say that the sash and the crown is all the materialistic things. They do not define you. A crown doesn't define a lady. Sarojini Naidu, Mother Teresa, and much more ladies out there, they did not needed a crown to represent or make the changes in the society, do they? No, right? So I think a woman or a lady or anybody do not need a crown and a sash to make the community proud. Thank you. Dear viewers, Nagaland TV sai thaka nimite dhanyabad. Kali aro notun updates aro information logot log pabo. Till then, take care aro good night.